Les étrangers à Paris. Le soleil qui sur nous dardait ses feux rapides a donc été vaincu par des astres perfides, et ces feux endormis ont fait place aux éclairs. Quel charme si puissant put fasciner la vue de cet aigle, enfant de la nuit, dont les regards ardents dévoraient l'univers. Un dieu vient de céder à des forces humaines. Quels bras l'ont enchaîné, des bras chargés de chaînes. Avec lui se dissout à nos regards surpris tant de puissance amoncelée. Il tombe, et la terre ébranlée a tremblé sous le poids de son vaste débris. Sur un rocher désert, sur la roche obscurcie, que le temps, que la flamme ont tour à tour noirci. On le voit s'endormir pour ne s'éveiller plus. Autour de sa prison roule la mer profonde. Oh Français, contemplez cet autre Marius, assis sur un débris du monde. Si dans le combat qui décida son sort, il eût pu rencontrer une honorable mort, de quel divin éclat eût brillé sa mémoire. Mais, en proie au chagrin, dans le malheur bercé, peut-être il va vieillir, comme un glaive émoussé, qui se ronge dans l'ombre et se rouille sans gloire. Il est là pour toujours, plus d'espoir, plus d'appui, il reste en butte à la fureur commune, et les lâches flatteurs qui grandirent sous lui l'ont renié dans l'infortune. Il eut de grands succès, mais, hélas, à quel prix? Secourable à la fois et funeste à la France, au plus haut période il porta sa puissance. Mais la France, en pleurant, lui demande ses fils. Tes fils, ne pleure pas, qu'ils sont morts pour la gloire, et laurier toujours vert ornera leur mémoire. Partout les guida le destin des combats, partout pénétra leur rapide vaillance. Leurs compagnons vainqueurs vengèrent leurs trépas. L'ennemi paya cher, mais Waterloo, silence. Ceux-ci n'ont obtenu qu'un trépas sans vengeance. Français, courons sous les drapeaux, vengeons leurs cendres profanées. De la gloire d'une journée, dépouillons nos lâches rivaux. Dans la France qui nous appelle, rendons son antique splendeur, et sur sa mourante grandeur, hontons une grandeur nouvelle. Marchons, et si le sort cesse de protéger, un peuple généreux secouant ses entraves, soyons plutôt de l'étranger, les victimes que les esclaves. Marchons, en expirant, ils nous léguaient, nos braves, ou leur exemple à suivre, ou leur mort à venger. Qu'offrir en sacrifice à leur cendre héritée, c'est du sang qu'il leur faut, nous n'avons que des pleurs. Tu parles de vengeance, ô France ensanglantée, qu'as-tu fait de tes défenseurs? Déjà des ennemis les clairons retentissent, nous n'avons en nos murs qu'un peuple désarmé, de femmes et d'enfants, un amas alarmé, et les lâches qui nous trahissent. Malheureux, nous cédons au destin hérité, au désespoir, une foule ennemie, au poids de l'or, au poids de l'infamie, nous vendra notre liberté. Mais il faut dévorer nos chagrins en silence, que de fois les serments, les droits sont méconnus, que de fois l'équité gémit sous la puissance, que de fois penche la balance, sous le fer d'un nouveau Brennus. La guerre riche et florissante, notre patrie, orgueilleuse et puissante, s'applaudissait de sa fertilité. Mais l'étranger y pose un pied perfide, et nous cherchons en vain sur ce sol attristé, qui ne présente plus qu'une surface aride, son antique fécondité. Nous voyons sous les mains de ces nouveaux vandales disparaître nos monuments et ces antiques ornements qui décoraient jadis nos pompes triomphales. Où sont-ils ces débris de 100 peuples soumis, ces immortels travaux faits d'une main mortelle, ces amas d'étendards pris sur les ennemis, registre imposant d'une gloire éternelle?
L'étranger les enlève, il soustrait à nos yeux de nos anciens travaux ses témoins glorieux. Des produits de nos arts à son tour il s'empare, dépouille d'ornements nos palais violés, et promène sa main barbare sur nos monuments mutilés. Mais sa fureur en vain sans cesse les menace, et ses lâches en vain tâcheront d'éternir les exploits étonnants que tenta notre audace. En vain ils essaieront d'en effacer la trace, en effaceront-ils l'immortel souvenir. Ce souvenir des temps bravera les injures, et perçant aux traversées âges entassés, irradier aux races futures les exploits des siècles passés. Et si le peuple roi devint le peuple esclave, le français s'endormit sous une indigne entrave, et ce cri de surprise, au bruit de sa valeur, qui réveilla jadis les échos de la France, ne fut plus qu'un cri de douleur. Mais que notre ennemi cesse en son arrogance d'insulter à notre malheur. Oh, de nos cœurs brûlants d'une héroïque ardeur partirait un cri de vengeance.